Тыва чаңчылдарының аңнаашкын үезинде бооп турган таварылгалары боозун октаарда бодалдыг болур. Боозунуң огун белеткеп, чер-оранынга чоруп кылыр дээн шак ындыг аңчы эжи өөрүнге аңчы кижини база болган чок алганып каар турганнар. Ол дээрге аңчыларга ада-ызы уурундан дөстүнмес иштики сагыш-сеткилин илередип кээр, чандыр баспазын чаагай оран-таңдызынга берип чорзун, оран-таңдызындан база ап чорзун дээр шак ындыг утка-биле хөй ындыг чугаа-сооту одаг чанынга азы черге чорааш-даа болза, боттарының аразында чугаалажып турган. Ооң иштинден чамдык мындыг одуруглар бар. Октуг боомну белеткептим, одаам ызын көрүп ор мен. Ораным, сен хайырлап-ла көр, оглуң мен-даа чеде бээр мен. Чаңгыс эвес, эштиг-ле мен. Чагдыр боом-даа холумда ийин. Чаагай олча күзеп баар мен. Часпас боом-даа холумда ийин. Билир черим бодап ор мен. Бергезингеш, та канчаар мен, берге боор дээш, шуптузун-даа мен белен чүве дээш кыспас-ла мен. Бо ышкаш чалбарыглар, алганы арак ырлаар шак ындыг таварылгалар тожу аңчыларының, ылаңгыя ооң иштинде тайга-сынга хөй чылда чурттап келген, бодунуң амыдыралы тайганың кежии-биле холбашкан, аң-меңии-биле холбашкан шак ындыг кижилер, аңчылар хөй тургулаан.